Gol pembuka bagi Mental Boys dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 77, Ambo. Skor berubah menjadi 1-2. Wasit, pergantian pemain dari Mental Boys, keluar Alvaros, nomor punggung 88, masuk Nofri, nomor punggung 55. Wasit, pergantian pemain dari Amro Brother, keluar Theo, nomor punggung 7, masuk Sanaki, nomor punggung 11. Wasit, pergantian pemain dari Mental Boys, keluar Ramdhani, nomor punggung 66, masuk Weno, nomor punggung 33. Gol ketiga bagi Ambro Brother dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 5, Farah Ciba. Skor berubah menjadi 1-3. Ini bagus, eh.